Biz yürüyelim falan orada. Ya. Hava hava hava. Çaydan basa ver tatlarım. Gel tam mesela. Yaxşı. Bol bol. Kalıştı. Kalay kamerayı. Kalay. Evet, tesis etsin. Tesis etsin. Selamat dostlar, Toyhanamızın sevgili mimarları, kudagaylarımızın sazlı sohbet arasında, sazlı sohbet arasında kutlamasını arkamat. Maksat ağamızın yeni bir mertte toyları toyğalasın. Toyğa kegen ağayının barşesine ağzıl bolsun diye toyxanamıza ajayı sazlı sohbetlerimizden beremiz. Maksat ağamızın toyları toyğalasın.
Атамыздың берген дуабайлары Алла дәргенді қабыл болсын дейміз. Хош. Шаңырағы биік болсын, есігі беккен болсын, өшсін, өнсін, түбі бір шақасы мұң болсын, кең пейіл берсін, кетпес сәулет берсін. Мінекей
елдің халықтың партиясын алайын деп бүгін ел халықты жинап отырған екен мақсат сол қабыл болсын. Міне құдалар келіп отқан екен, қадамдарыңыз оң болсын, құтлы болсын. Балаларымыз мен балаларымыз жұлдызлар жарасып үлкен шаңырақ иелері болып елге халыққа хада қызмет ететін белгілі шаңырақ иелері болып жетсін. Әмма солардың қызығы қуанышлары көп болсын, несібелері мол болсын, бақытлы шаңырақ болып қатынасымыз құда құдағайлығымыз мәңгіге ұзағына жарасығымен болсын. Тойлар тойларға ұласын, балаларымыз бақытлы болсын, қадамдарыңыз оң болсын. Әумин. Қалай жақсы келдіңдер ме? Хан апа, ана хансада ат апаларымды қалдырмай, жұп сәлемдер келіншек алдымыздың апалары ғой бәрекелді. Осы апаларымыз күніңмен сіздерді айтуым керек ғой. Қолым бәрекелді, 80-90-нан да аса бергейсіз, ақылықты ақылыққа қоса бергейсіз, қартайдым деп налымай жоша бергейсіз, кеуіл жастарыңыз қартаймасын апалар. Ал жиен тарықса дайыға сүйенер деген нақыл бар, сас советтің тойларда бірін-бірін мақұлдар дейді. Айта берсек бір бастан, бәрі болайын деп тұр бір тастан, жиендерің жүріп еді жаңа барлық үшін алып қалмастан. Елің бай атлы жиенге, Қадырбайға, Нәдірбайға, Мейірбекке, Дәуранға. Ай, саламат болыңдар, тойлар оң болсын. Ұсыманда жездерің бар екен, бәрекелді. Жездерің бар сенде, қарғы мен шасылары. Юсуп, Молдабай, Қадірешілер жұрты Ұсыманда, солай ма? Жездерің бар сенде, қарғы мен шасылары. Бәрекелді, бір аптадан бері ішіп арақты, бүгін ауыр жұрты басылары. Юсупқа, Молдабайға, Қадірешілерге жұп сәлем бергенінші. Бәрекелді. Саламат болыңдар, бәрекелді. Тойларыңызда қайсына ажапаларымыз өздерге мәсім мәшезділеді. Берді, жоқ құсайды. Қақта? Қазақстанда жүреді, ұдайы жүреді. Мен жақсы қырайқыласыма құрылды қадай. Ұдан байын бәрі қалды ұлысы. Ұдағы балғарымыз бақсы ұлысы. Ұдан жақсы қақан қалып қырды. Ұдан өзі кесінде білемсе? Ұдан өзі кесінде. Бектар? Ұдан өзі кесінде. Қайын еттің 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 қайын етт
Oh,
Kızım kızım kızım
أنا أشكو.
أين Я не могу, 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 я не
Ана айна ашылмайды ма? Ашылмайды.
ها
Құдайым, құдайым, дәргайында құдайым, хәмеңізге
он болып осы тойларыңызға беріп жинаған тергендеріңіз бақытлы болып балаларыңыз алдыңызда аман болып осы тойлардың тойларға жүре бергейсіз алланың өзіне оң болсын хағыз айнанайынына дүниелары келін оң болсын маңайларына шаң тимегей екеуі ауыз біршілікілі болғай өскей оңғой құдайым ақылық сүйіп отыра бергейсің тойлары тойларға құласа берсін мына той қызметтегі балам айнанай бақытлы болғайсаң өсіп өнгейсең سلامات بسند یک کتاب شگزار مسکن به سند برایشیم اجازه بسند بالا مگه تو شانس کردی؟ هه هه شنم دیپ کنارم کنده سلام برام سینی خبر شکوی سلام هنگی سلام نیمسی خب اجازه بسند شگزار شانس کردی؟ هه سیدم سیدم Let's see.
Я говорю, я
Koyda hatta seher ediyorum. Kuşa al. Oğlum olsun. Allah'ın kızları. Amin. Maşallah. Yuvar vatsa. Rahmet. Hizmetlerin kalbına açsın. Allah özel bir şeyde oğlum olsun. Koylarınız oğlum olsun. Kutlu olsun. Kesin koylara gelecek. Hem bir gün yaşasın. Koylara da sevilecek. Koylara da. Hayır rahmet. Hayır rahmet. Şimdi bu. Kastım tüm zamanlarda bıraktım. Şimdi bunlar nasıl türlü türlerden kalktı. Oldu ya. O sanki. Şimdi canlı. Koylara da sevilecek. Oğlum olsun. Келген кадерлерин соң болсун. Ойнап, тай жерліктен бізде бір сәрді орында ойлмасын. Мына себепші болып жатқан балдарымыз бақытты болсын. Олардың жақсы ниетлері көп болсын, несібелері мол болсын, бақытты шаңырақ болсын, міне ата-анасы аман болсын. Сондай құрметлі мінекей баласыны той беріп жатып, той жасап жатып, ел қалыпты жинап. Сол үшін балалары да олардың алдында аман болсын. Әмменің семьяңызға барсақ, жақсы етіге тойға амалыққа барайық. Семьяңызды жақсы етіп той болсын. Ұл қызларыңыз сыңғыратын көрін, міне бүгінгі себепші болып жатқан балаларыңыз бақытты болсын. Әмин. Рахмет. Рахмет. Өзі жақындайын сізге. Hey!
the way you move your waist. We meet face to face. I said, hey, man, you said, hey, you said, hey. Ay, bunlar pek bir şey
Қуаныштар көп болсын үйіңізде. Әмен жеткесін. Әмен.